Kacip ada ke? Kacip aja nang labu. Nah, batu nanti ini. Ini nanti. Taler sané suciang titiang. Ratu Agung saking Puri Kawan Bangli, taler pangabih-pangabih drué, sané pinaka undagi ring sajeroning pangodakan pralinggan Ida Betara Dalem iriki sané kusumayang titiang. Kat Pangyangan, Manuk, Bengang, Pindi, titiang ngangganin krama Désa Adat Manyar ngaturang swasti prapta lan manah suksma ring sajeroning rahinané mangkin. Maka sareng sami nyepih galah druéné ring sajeroning ngupasaksi ring kawéntenan yadnya pangodakan lan pamlaspasan. Ring luur sampun masikian nodia pangupasaksi ring ajeng palinggih iriki, asapunika nalar sekalaning iratu para uleman warga sareng sami. Sida ngrestitiang mangda prasida taksun Idané sané mangkin prasida mawali malingga malih ring pralinggan Ida sané kapati rahinané mangkin. Wantah asapunika. Astungkara, Om Swastiastu. Inggih ring tiga peranda, sané banget pangyang titiang. Sané banget pangyang titiang. Punika taler ring Ratu Dwagung sareng kawan makasami lan pangabih. Ampura yén iwang atur, malih pisan titiang aturang suksmaning manah banget. Duaning prasida sampun rahina mangkin puput pamargi pangodakan dumaning sampun kaplaspas rahina mangkin. Mugi-mugi sareng sami prasida ngamangguhang karahayuan lan karahajengan. Nah, titiang ten uning matur akéh, nanging matur titiang, akhirnya langkung matur titiang, malih pisan titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, punika atur titiang. Yuki tingkat antuk sané kabaos Bhinneka Iwang Patut Tirta, apan tananu wong swasta anulus, kadi asapunika. Hah? Bapak Jero Mangku, mangda wénten ngayah, ngayah Gendang Sari, durus mangkin solah sampun ring jaba. Mangkin ayabang mangkin ring Sari Dalem. Palinggih. Durus mangkin ayabang palinggih. Sami Paduka Betari, maraga cangkem ngardi pralendana. Sané mangkin, mangkin melaspas mangkin, ayabang. Sané jaga kejang warakan. Mungkin pacang niki Ibu Betara Kakang Guru, Ibu Pengasi, lantaran dosa agung Ibu Pengasian. Sané mangkin ring Serati, durus mangkin ratengan gelar sanga duéné. Durus mangkin sanggar.